An nziouv yietc buon, ndau wuov nyei, jiex daaih wuov nor mbuo nzengc-nzengc zaih i ziex buon. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv maaih qangx aengx yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei dorngx. Yie nzuih ndongc naaiv hlo, gorngv waac ndongc naaiv mbui mv baac haiz mv nangc gormx oc. Ok, aengx bungx yie nyei qiex hlo deix nor, ninh mbuo gorngv yie ih ndorm qiex mv nangc mbui nor, aengx bungx hlo deix oc. Nor mbuo bieqc oc, bieqc daaih, nzunc nor mbui loh. Mbuo bieqc daaih mbuo lorz dorngx dingh jienv liuz aeqv, mbuo oix jiez gorn buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Jorm yuoqv nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih nziaaux laangh nyei. Liuz ih ndorm bungx m'zing mangc gaax maaih kaeqv mienh nyei fai? Mv maaih. Hnamv daaih bieqc wuov norm leiz-baaix nor maaih kaeqv mienh aqv. Bieqc norm leiz-baaix nor mbuo oix maaih lengc jeiv nyei kaeqv yiem ganh norm deic-bung daaih. Liuz wuov ih ndorm se daaih mbuo ganh jiu-baang mienh, mbuo gapv hnyouv juix mbuo nyei buoqc zaangc nyei ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Mienh mv buatc maaih kaeqv nyei. La'kuqv mingh tov zuiz. Kaeqv fuqv oc. Kaeqv fuqv dorc, mbuo duqv heuc dorc, mbuo heuc hnyouv hnamv daaih maaih cien nyei. Wuov nyei, hnamv daaih maaih cien nyei oc. Hnangv naaic, dorc souv jiez sin. Naaiv benx mbuo jiu-baang ndau wuov nyei dorc jiu-baang nyei nziex oc, ninh zipv buoz Ziouv Tin-Hungh. Wuov norm leiz-baaix ninh ndau wuov zipv buoz Ziouv Tin-Hungh bieqc jiu-baang caux mbuo juangc benx jiu-baang, benx Yesu nyei sin. Liuz aeqv, benx mbuo nyei dorc fai mbuo nyei nziex fai mbuo nyei muoc, mbuo ndau wuov nyei a'hneiv zipv, a'hneiv zipv naaiv dorc oc. Naaiv se yiem naaiv mingh hingv maaih mbuo benx yietc biauv mienh maaih haaix nyungc mbuo juangc jienv ndaam-dorng. Dongh haic. Faam yaac daaih nyei orqc, Faam. Faam dorh maa daaih longx haic aqv. Ndau wuov nyei laengz zingh meih, maaih buonc tengx jienv maa daaih. Mbuo zoux kuv sic weic Ziouv Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh mv bungx ndortv. Meih dorh maa daaih mv baac Tin-Hungh buatc meih nyei hnyouv maaih buonc zoux kuv sic weic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo sienx gorngv taux ziangh hoc faam nqoi hnyouv, faam zungv oix maaih buonc caux jienv bieqc Tin-Hungh nyei hmuangv doic yiem naaiv norm lungh ndiev. Yiem lungh ndiev hlo jiex nyei hmuangv doic se benx sienx Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic. Hnangv nor wuov norm leiz-baaix gauh lengc jeiv oc daaih weic zuqc mbuo maaih ndau wuov nyei kuv kaeqv yiem Janx-Zei Guoqv, benx mbuo mienh ih zanc sienx Tin-Hungh hiaangx camv jiex, mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv jiex, hiaangx camv jiex se yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Việt Nam. Ninh oix daaih ndau wuov taan deix Ging-Sou nyei orn hnyouv nyei waac bun taux mbuo. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo jiez sin daaih maaih maengc nyei, m'zing yaac haih mangc duqv njang, m'normh haiz waac, nzuih gorngv duqv mbui, buoz-zaux yaac haih dongz yaac zoux gong, bun yie mbuo haih nyie yiem coux, yaac haih duqv baengh orn nyei jauv zaangc daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh. Ih zanc yie mbuo yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien, yie mbuo tov juix yie mbuo ih ndorm nyei leiz-baaix bun Zaangc Diex. Tov Zaangc Diex ganh zipv yie mbuo nyei sing-qiex, yiem yie mbuo baaux, juangc jienv baaux nyei nzung, nyienz lorh nzoux patv daanh baaih nyei, yietc zungv benx ndaang nyei qiex taux Ziouv nyei nza'hmien. Maaih haaix norm dorngx yie mbuo zoux daaih maiv ziqc zuiz Ziouv, mv horpc mv puix nyei, tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc bun yie mbuo oc. Yie mbuo qiemx zuqc haic Ziouv Tin-Hungh fingv yie mbuo, yiem yie mbuo buoqc zaangc, fingv yie mbuo yiem Ziouv nyei waac, fingv yie mbuo yiem yie mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun yiem naaiv nyei mienh maaih nziepc nzingx hnyouv. Mv gunv maaih haaix nyungc guaax ninh mbuo nyei hnyouv, guaax ninh mbuo nyei maengc, maaih baengc hoic fai maaih la'nyauv nyei sic, jouh Zaangc Diex Tin-Hungh tengx ninh mbuo hietv njiec haih duqv zipv Ziouv nyei zien leiz bieqc ninh mbuo nyei maengc ih ndorm oc. Laengz zingh haic meih. Yie mbuo juangc jienv daux gaux Koi leiz-baaix dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Mbuo yietc zungv souv jiez sin oc. Yie naaic nzunc dauh dauh baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh aac, bun mbuo longc mbuo nyei qaqv, Tin-Hungh bun mbuo daaih wuov mbuo nyei qiex, Tin-Hungh bun mbuo tauv wuov daaih ceng ninh. Jiex mingh mbuo souv jienv baaux kaux wuonv Ziouv Giduc nyei leiz, ninh laengz nyei waac bun mbuo oc. laengz nyei waac oc, liuz mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Haa^le^lu^yaa, dorh siec Tin-Hungh. Maaih yietc dauh gorngv aamen naaic longx haic. Jiex mingh mbuo fongc horc, tov fongc horc guanh cuotv. Tov mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh haic Ziouv, bun yie mbuo maaih qaqv, bun yie mbuo maaih cong-mengh, bun yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz lorz nyanc lorz hopv nyungc-nyungc, yie mbuo maaih nzoih, deix mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv mv kuei yie mbuo. Yiem naaiv yie mbuo gaamv duqv, yiem naaiv nyei mienh yie mbuo gaamv duqv gorngv Ziouv maiv kuei yie mbuo, nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei Ziouv bun nzengc yie mbuo. Zaangc Diex Tin-Hungh, norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc nzuonx, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun, a'hneiv nyei bun nyei oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh, naaiv norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv. Mbuo a'hneiv ceng Yesu nyei fai? Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Aamen. Jiex mingh wuov diuh 2400 nyei dimc zorngh, Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa fai? Dor-ziec Tin-Hungh aac, yietc zungv zueiz jiez duqv. Ih ndorm mbuo maaih yietc nyungc lengc jeiv nyei, ndau wuov lengc jeiv nyei sic dongh wuov mbuo lauh deix mv duqv juangc jienv taan, se mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv bieqc mbuo nyei jiu-baang yiem camv nyungc za'eix. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv mienh sienx Tin-Hungh liuz, tim bieqc jiu-baang bun jiu-baang nyei mienh houz daan camv faaux. Liuz mbuo jiu-baang hlo yaac maaih camv nyungc za'eix. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih die maaih maa, liuz haih maaih fu'jueiv, haih maaih fu'jueiv tim bieqc mbuo jiu-baang, aengx bun jiu-baang hiaangx faaux. Lauh deix mv duqv fongc horc gu'nguaaz. Ih ndorm mbuo aengx maaih buonc zipv Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux yietc hmuangv mienh fai yietc doix mienh. Liuz ninh mbuo oix lengc jeiv nyei fongc horc Tin-Hungh nyei fuqv nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic yie oix dorh mbuo mangc deix Ging-Sou. Mangc deix Ging-Sou liuz aeqv, bun mbuo caux jienv a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Zachary bieqc taux goiv caux zaanc mbuo hmuangv doic nyei ziangh maengc. Hnangv nor mbuo mangc taux fongc horc gu'nguaaz. Fongc horc gu'nguaaz se yie dorh mbuo daaih mangc taux buo norm, biaa norm zor. Biaa norm zor tengx mbuo jangx taux fongc horc gu'nguaaz nyei eix leiz. Da'yietv norm zor se, hiuv jiez gorn tov zuiz, jang maaih mienh daaih mbuox gorngv mbuo maaih kaeqv mienh. We are so glad that we have some guests. I guess they are Goi's friends or co-workers. Thank you so much for being here to enjoy the baby dedications. I'm sorry I didn't get a chance to ask your name. Would you please mind stand up, and we would like to welcome you. And if you want to say your name to us, we would be happy to accept that. My name is Lola, and this is my mom. Lola and mom. We don't understand me, and we loud. Oh. We're trying to, you know, Okay. a loud church, so that's why. So you guys are loud? We loud. Oh. ຂອບໃຈພະເຈົ້າ ຂອບໃຈພະເຈົ້າ ດີໃຈຫຼາຍທີ່ມາຮ່ວມກັນວັນນີ້. Great. Ninh mbuo benx Janx-Lauv orqc. Hnangv naaic dongh wuov gorngv Janx-Lauv waac, ndau wuov mbiaangc wuov deix caux ninh mbuo jiu tong, weic zuqc ninh mbuo daaih gorngv Janx-Meigaa waac, se daaih longc Janx-Meigaa waac duqv nyei. I'm so sorry. The rest of the message will be in Mien. However, if you prefer, after I dedicate the baby, if you prefer to hear the sermon in English, we have an English service downstairs. But after the baby dedications, you can do so. Hnangv naaic ih ndorm mbuo oix juangc jienv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Ndaangc mbuo fongc horc gu'nguaaz se yie dorh mbuo daaih mangc taux biaa norm zor, bun mbuo ndau wuov buatc taux fongc horc gu'nguaaz nyei fangx zeiv. Da'yietv norm zor, zieqv duqv gu'nguaaz benx Tin-Hungh nyei fuqv. Zieqv duqv gu'nguaaz benx Tin-Hungh nyei fuqv. Ndau wuov ih zanc yie mv gaengh heuc goiv mbuo, zanc mbuo cuotv mbuo zuqc ninh mbuo haiz jiex mv deix waac yie njaaux jiex ninh mbuo, ninh mbuo duqv hoqc taux fongc horc gu'nguaaz mi'aqv. Liuz yie aengx dorng jienv yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic mangc deix Ging-Sou ndaangc mbuo fongc horc gu'nguaaz hnangv, weic zuqc gu'nguaaz naaiv longc jienv haic bun Tin-Hungh. Yesu longc jienv haic ndau wuov fu'jueiv nyei maengc, gu'nguaaz nyei maengc. Hnangv naaic mbuo oix longc jienv nyei naaic. Da'yietv norm zorqv zieqv duqv gu'nguaaz benx Tin-Hungh nyei fuqv. Yiem ndau wuov Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 yiemc gorngv, Naamh nyouz se Ziouv bun nyei buonc, yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Hnangv naaic, dauh dauh dorn fai sieqv cuotv seix daaih benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mbuo mv haih nqemh gorngv kungx oix longc dorn fai kungx oix longc sieqv fai naaic, mbuo mv haih hnangv nor nqemh. Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc duqv nyei fu'jueiv se benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, juix njiec bun wuov biauv mienh, juix njiec bun wuov deix i hmuangv. Singx Nzung Sou 139 zaang 13 yiemc gorngv, Meih zeix yiem yie gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc, yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Gu'nguaaz yiem maa nyei ga'sie se Tin-Hungh gapv daaih. Ninh nyei mbungv-qorng, ninh nyei gu'nyuoz nyei mba'nziu piom la'haaix yietc zungv deix naaic Tin-Hungh ganh mbenc daaih, Tin-Hungh ganh gapv daaih. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo cingx daaih ndau wuov nyei maiv dengv taux mienh ndau wuov maaih sin daaih liuz, cuotv liuz maaih baengc hniev nyei jauv, maaih taux ziangh maengc ndau wuov hoic maengc nyei jauv, mbuo maiv dengv taux mienh ndau wuov nyei zorqv gu'nguaaz. Da'nyeic norm zorqv, zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Da'yietv, zieqv duqv gu'nguaaz benx Tin-Hungh nyei fuqv. Da'nyeic, zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Maaih mienh nqemh Tin-Hungh nyei fuqv. Maaih mienh ndau wuov nyei maiv goux longx Tin-Hungh nyei fuqv. Dauh dauh gu'nguaaz benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, benx Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv naaic mbuo zuqc zipv daaih, mbuo zuqc ndau wuov nyei longx-longx nyei ei jienv Ging-Sou nyei yietc nyeic dorh mv dauh gu'nguaaz. Lugaa Sou 18 zaang 15 mingh taux 16 yiemc, ndau wuov hnangv nor gorngv mbuox mbuo, maaih deix mienh yaac dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv daaih oix Yesu maan. Weic haaix diuc? Oix Yesu buang waac. Mbuo dauh dauh qiemx zuqc mienh buang waac. Liuz aeqv, mienh yaac oix dorh gu'nguaaz daaih bun Yesu maan jienv buang waac, hnangv aav dangh mbuo ndau juangc jienv fungx dauh gu'nguaaz bun Tin-Hungh nor. Sai-gorx mbuo buatc mienh hnangv naaiv nor zoux, sai-gorx mbuo ziouc gorngv ninh mbuo aqv. Mv baac sai-gorx mbuo daanh, sai-gorx mbuo donv, meih mbuo mv dungx dorh deix fu'jueiv mingh nyauv Yesu, mv dungx dorh gu'nguaaz daaih nyauv Yesu. Gu'nguaaz mbiouh haic, gu'nguaaz nyiemv henv haic, maiv dungx la'nyauv sai-diex. Mv baac Yesu mv zeiz hnangv naaic. Fu'jueiv ninh daaih nyiemv nyei, gu'nguaaz ninh daaih nyiemv nyei, weic zuqc ninh mbuo oix, ninh mbuo maiv haih gorngv waac, liuz ninh mbuo nyiemv aeqv, duqv mbuo ziux goux ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. 16 yiemc, mv baac Yesu heuc fu'jueiv daaih. Mbuo sai-gorx mbuo maiv dungx mingh dangv deix fu'jueiv, bun ninh mbuo daaih lorz yie. Yesu gorngv, gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie, maiv dungx laanh ninh mbuo saa. Naaiv benx hatc nyei waac oc. Maiv dungx laanh ninh mbuo saa. Mbuo fungc hnangv nor zoux? Weic zuqc haaix dauh longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh se hnangv naaiv deix fu'jueiv nor. Tin-Hungh oix mbuo daaih lorz ninh hnangv faix nyei fu'jueiv nor. Ndau wuov muangx waac nyei, mbuox zueiz aeqv zueiz, souv aeqv souv, haaix nyungc mv dungx muoqv, mv dungx muoqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix mbuo sienx nyei mienh yaac maaih naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx. Da'faam norm zor, da'faam norm zor se ziangh zien benx domh mienh bun gu'nguaaz. Ziangh zien nyei benx die, ziangh zien nyei benx maa. Mbuo benx die benx maa naaiv hungh heic nyei benx. Haaix dauh yaac haih benx die, haaix dauh yaac benx maa, hungh heic nyei benx. Mv baac za'gengh benx zien die, zien maa, ndongx die nyei muoc, ndongx maa nyei muoc, ndongx nqox nyei muoc, ndongx auv nyei muoc nyei mienh maaih zoqc. Hnangv naaic Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo ndau wuov yiem Nzamc Leiz-Latc 11 zaang 19 mingh taux 21 yiemc hnangv nor mbuox mbuo gorngv, oix zuqc njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix waac. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. 20 yiemc, yaac oix zuqc fiev jienv ninh mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh. 21, weic bun meih mbuo caux ninh mbuo nyei zeiv-fun nyei hnoi-nyieqc yiem Ziouv houv jienv laengz bun meih mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung ziouc duqv nyutc zeiv ndaauv, ndongc lungh yiem ndau-beih gu'nguaaic hlang. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc ziangh zien nyei benx die, ziangh zien nyei benx maa, ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux ninh mbuo, souv jiez sin lorz qangx njaaux ninh mbuo, zueiz njiec lorz qangx njaaux ninh mbuo, yiem hnaangx dieh ga'hlen nyanc hnaangx lorz qangx njaaux ninh mbuo, ndaangc oix bueix m'njormh lorz qangx njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz, ziangh zien nyei benx die, ziangh zien nyei benx lingh wuonh nyei maa. Da'feix norm zor, zorng-mbenc bun gu'nguaaz. Zorng-mbenc mv zeiz zipv gu'nguaaz daaih dorh gu'nguaaz cuotv seix hnangv guangc jienv ninh mbuo lorngx lorngx dorngx dorngx nyei, ndau wuov hlo, bun ninh mbuo doh doh naanc naanc nyei hlo, naaiv maiv zeiz. Oix zuqc zorng-mbenc bun gu'nguaaz. Da'yietv Ti^mo^tai da'hmz zaang da'betv yiemc hnangv nor mbuox mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Hnangv naaic benx die benx maa nyei mienh oix zuqc ndau wuov zorng-mbenc bun mbuo nyei fu'jueiv ei ninh mbuo qiemx zuqc. Nzamc Leiz-Latc da'luoqc zaang da'luoqc mingh taux da'juov yiemc gorngv, Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz-latc. Maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Oix zuqc zorqv naaiv deix leiz kou jienv meih mbuo nyei buoz, yaac nyatv jienv meih mbuo nyei biorngh nyei ziangh hoc. Da'juov, yaac oix zuqc fiev jienv meih mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc caux meih mbuo nyei laatc gaengh. Eix leiz se Tin-Hungh nyei waac maiv dorngx guangc. Yiem haaix norm dorngx maaih qangx, aeqv, mbuo bangc wuov njaaux mbuo nyei fu'jueiv bun ninh mbuo hiuv duqv zien leiz. Liuz dieh hnoi ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo mv leih Ziouv Tin-Hungh go. Da'feix, da'hmz norm zor, nqa'haav laai norm zor, ziux goux gu'nguaaz nyei sin, hnyouv caux lingh wuonh. Ziux goux gu'nguaaz nyei sin, hnyouv caux lingh wuonh. Cong-Mengh Sou 22 zaang da'luoqc yiemc gorngv, njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc nyei jauv, yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Se gorngv faix nyei ziangh hoc mbuo mv bun Ging-Sou nyei waac bieqc, mv bun Tin-Hungh nyei waac bieqc ninh mbuo, dieh hnoi hlo daaih ninh mbuo haih ngaengc domh mienh. Ninh mbuo mv gamh nziex domh mienh, ninh mbuo mv taaih domh mienh. Se gorngv fu'jueiv maiv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo maiv haih hnamv domh mienh taux daauh. Se gorngv fu'jueiv maiv gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo maiv gamh nziex leiz, ninh mbuo mv gamh nziex hungh jaa nyei leiz, ninh mbuo mv gamh nziex haaix dauh. Hnangv naaic, dauh dauh fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh njaaux ninh mbuo hnamv Tin-Hungh weic haih hnamv domh mienh diex maac, haih hnamv ganh dauh, gamh nziex Tin-Hungh weic simv sic, mv mingh corn sic yiem seix zaangc. Ko^lo^si da'faam zaang 21 yiemc. Zoux die, zoux maa, Ging-Sou gorngv die, mv baac yie aengx jaa jienv maa weic zuqc wuov benx i hmuangv. Zoux die nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv, nzauh heix ninh mbuo hnyouv namx. Ih jaax hnoi maaih deix domh mienh ndau wuov zoux sic daaih bun fu'jueiv ndortv hnyouv, zoux bun fu'jueiv namx hnyouv, maiv goux ninh mbuo, guangc ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo doh naanc, zoux bun ninh mbuo ndau wuov nyei maiv lamh kaux dorngx, maaih deix zoux doqc ninh mbuo nyei maa, liuz zoux bun fu'jueiv qiex jiez. Hnangv naaic, Tin-Hungh za'gengh gorngv mbuox mbuo oix zuqc zoux die zoux maa nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv fu'jueiv qiex jiez. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh haic Tin-Hungh maaih mienh guaax hnyouv taux zunh doz mienh ndau wuov mbenc wuom bun hopv. Tin-Hungh zieqv duqv mbuo zoux nyei kuv sic yiem tin-dorngh. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac, E^fe^so da'luoqc zaang da'feix yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, zoux die zoux maa nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv. Ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Naaiv aeqv, benx mbuo nyei gong. Hnangv naaic, ndau wuov nyei, oix tov zanc caux jienv goiv, hlorpv jienv Zachary faaux naaiv daaih, mbuo jiu-baang oix maaih buonc tengx jienv a'hneiv zipv Zachary benx Tin-Hungh nyei fuqv, benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux ninh mbuo. Yie buatc zanc yietc dauh ninh gengh hnamv ninh nyei fu'jueiv haic, liuz yaac dorh duqv gu'nguaaz longx nyei. Goiv mbuo i hmuangv yaac ndau wuov nyei juangc jienv dorh ninh mbuo nyei gu'nguaaz yiem jiu-baang hlo jienv hlo jienv daaih, ndau wuov yietv duqv ndau wuov siang-gu'nguaaz, ninh mbuo yaac jangx taux oix zuqc dorh daaih fongc horc bun, nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor yie oix juix i yiemc Ging-Sou bun mbuo benx zorqv meih mbuo nyei ngaengc waac zoux ei mv deix i yiemc Ging-Sou. Mv deix i yiemc Ging-Sou se da'yietv yiem Matv^taai 18 zaang da'10 yiemc. 18 zaang da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx mangc piex naaiv deix faix nyei fu'jueiv, maiv dungx mangc piex Zachary faix haic nyei gu'nguaaz. Yie mbuox meih mbuo, naaiv deix fu'jueiv nyei fin-mienh yiem tin-dorngh zanc-zanc yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien. Mbuo benx die benx maa nyei mienh, mbuo zoux doqc Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Benx die benx maa nyei mienh, mbuo zuqc faix fim, maiv haih zoux cunv zoux doqc mbuo nyei fu'jueiv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo nyei fin-mienh hnoi-hnoi muonz-muonz yiem tin-dorngh Diex nyei nza'hmien dorh mv dauh gu'nguaaz faix nyei maengc nyei jauv-louc mingh mbuox Tin-Hungh. Meih guangc meih nyei gu'nguaaz, meih guangc meih nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei fin-mienh mingh gox Tin-Hungh mi'aqv. Ninh fin-mienh mingh mbuox Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv naaic benx die benx maa nyei mienh maiv haih la'guaih zipv Tin-Hungh nyei en daaih mv goux longx naaic, maiv haih. Jiex mingh, nqa'haav laai, yie juix bun meih mbuo nyei Ging-Sou nyei waac yaac zorqv mbuo nyei ngaengc waac se yiem E^fe^so da'6 zaang da'4 yiemc. Ging-Sou gorngv, zoux die nyei mienh aah, fih hnangv nyei, zoux maa nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx. Mv zeiz ei Ziouv nyei leiz dorh hnangv, mv baac ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv. Liuz hnangv nor zoux, hnangv nor dorh longx ninh mbuo, oix zuqc aengx njaaux ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic, yie sienx gorngv meih mbuo i hmuangv laengz zipv mv deix i yiemc Ging-Sou nyei waac dorh mingh ei jienv zoux, dongh mbuo zoux duqv taux nyei dorngx mbuo zoux, mbuo zoux mv taux nyei dorngx mbuo tov Singx Lingh tengx mbuo. A'hneiv weic mbuo ndau wuov laengz. Liuz nor, yie hnamv daaih hlorpv duqv nyei fai? Ninh, ok. Lauh haic mv duqv hlorpv gu'nguaaz, haiz oix hlorpv ndau wuov gu'nguaaz, o, nzueic gau, oh my goodness, nzueic gau. Wuov zanc jangx zuqc yie hlorpv gu'nguaaz nor haiz ndau wuov jangx taux zinh ndaangc benx daauh nzunc die, gamh nziex muoqv gu'nguaaz nza'hec muoqv gu'nguaaz mun. Longx haic nor mbuo daux gaux, Zachary bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, laengz zingh meih oc, bun yie maaih buonc sung yie nyei i jieqv buoz cuotv daaih caux jienv zaanc, caux jienv goiv, sung ninh mbuo nyei biei jieqv buoz zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh nyei zingh nyeic gengh jaaix haic. Tin-Hungh nyei zingh nyeic gengh nzueic haic. Benx yietc dauh mienh, benx yietc laanh mienh, maaih maengc, maaih nzoih nyungc-nyungc, qiemx zuqc ziangh yiem norm seix zaangc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Zaangc Diex bun naaiv Zachary cuotv seix daaih yaac wangc siangx nyei, yaac kuh hnamv gau. Ih zanc yie tov juix ninh bun meih, juix Zachary bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih tengx mv dauh gu'nguaaz hlo. Da'yietv bun ninh maaih buonv-sin wangc siangx, bun ninh ndau wuov mv dungx maaih baengc hoic ninh, mv dungx maaih haaix nyungc nyauv ninh nyei ziangh maengc. Da'nyeic bun ninh maaih cong-mengh hlo daaih benx yietc dauh guai nyei fu'jueiv, hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, yaac taaih ginx ninh nyei domh mienh diex maac, muangx ninh nyei domh mienh diex maac njaaux, muangx ninh nyei domh mienh diex maac dorh. Da'faam, bun ninh kauv hoqc nyei jauv maaih cong-mengh maaih wuonh zaang longx, ninh doqc nyei hoqc hiuv nyei jauv haih tengx duqv ninh, bun ninh nyei ziangh maengc nqa'haav hingv yaac zoux cuotv domh banh zeic yiem norm baamh gen weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv zipv ceng duqv zipv taaih oc. Ziouv aac, tov juix norm hmuangv doic bun Ziouv Tin-Hungh, juix zaanc mbuo goiv mbuo, ceix jienv yietc zungv ninh mbuo nyei fu'jueiv bun Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo, buangv jienv ninh mbuo, ken ninh mbuo yangh horpc nyei jauv, liuz bun ninh mbuo dauh dauh zoux horpc Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei jiu-baang hlo yiem maaih siang-sienx, jiu-baang hlo, jiu-baang hiaangx yiem maaih ndau wuov fu'jueiv, maaih ndau wuov siang-gu'nguaaz, dongh wuov meih mbuo haih longc gu'nguaaz yaac ndau wuov haih maaih gu'nguaaz wuov deix, yie haaix zanc yaac mbenc jienv hnyouv tengx fongc horc gu'nguaaz duqv nyei oc. Se gorngv maaih ndau wuov gu'nguaaz mbuo a'hneiv nyei fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm nyei hoc-dauh gorngv taux nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv se yiem dongh wuov mbuo duqv juangc jienv hoqc yiem Andrew, Yauh Mengh fin-saeng gorngv taux mbuo jiu-baang fingv, hnangv haaix nor fingv wuov. Mbuo hnangv haaix nor fingv mbuo nyei jiu-baang. Ndau wuov nyei yie dorh mbuo mangc daauh kang se Yie dorh mbuo mangc daauh kang se ndau wuov gorqv-zeic fioux sung caux fioux nzengc ganh nyei hnyouv. Liuz wuov mbuo longc i norm leiz-baaix mangc taux norm hoc-dauh. Gorngv taux mbuo oix zuqc ndau wuov mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc oix zuqc fioux. Liuz wuov jiex mingh da'nyeic nzunc wuov yie gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh nyei hnyouv ongx, mbuo maaih ziex nyungc nyauv mbuo zoux bun mbuo ndau wuov maiv haih wangc siangx nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh, aeqv, mbuo hnangv haaix nor tengx mbuo nyei ziangh maengc haih sung laamz daaih. Liuz aeqv, ih ndorm aeqv, borqv bieqc da'nyeic kang, jiu-baang aengx nzuonx daaih yiem doix Ging-Sou. Jiu-baang aengx nzuonx daaih yiem doix Ging-Sou. Zuov haaix zanc maaih qangx taux yie zunh doz nyei ziangh hoc yie oix gorngv taux da'faam jiu-baang wuonv yiem daux gaux nyei jauv. Liuz aeqv, diex hnoi mbuo aengx mangc taux gorngv jiu-baang maaih wuonv yiem fongc horc. Liuz aeqv, da'hmz yie dorh mbuo mangc taux jiu-baang jorm hnyouv yiem zunh kuv fienx nyei gong. Mv deix naaiv benx mbuo ndau wuov jiu-baang nyei mv norm hnyangx-ndiev nyei daux gaux waac, mv norm hnyangx-ndiev nyei ndau wuov zunh nyei doz, oix dorh mbuo ndau wuov juangc jienv mangc taux mv deix qorng zeiv. Hnangv naaic daauh norm mbuo mangc ziangx mi'aqv. Liuz wuov da'nyeic norm hoc-dauh aeqv, yie dorh mbuo da'nqaang daaih mangc taux se nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Nzuonx daaih lorz Tin-Hungh naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo duqv yangh pien mi'aqv, mbuo duqv yangh dorngc mi'aqv, mbuo duqv leih go mi'aqv. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Ho^se^yaa 14 zaang da'1 yiemc. Ho^se^yaa 14 zaang da'1 yiemc gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Ih ndorm yie oix zorqv mv norm waac daaih tiuv benx mbuo. O mbuo Iu-Mienh aah! O Mienh Evangelical Church nyei jiu-baang aah! Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc laaix meih mbuo nyei zuiz-nipc meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Aengx doqc nzunc, Ho^se^yaa duqv Tin-Hungh paaiv ninh mingh bungx laangc nyei mbuox mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv I^saa^laa^en Mienh. Liuz mv deix waac ih ndorm yaac oix ziangv taux mbuo. Mv deix waac ih ndorm yaac oix bun taux mbuo nyei jiu-baang. O Mienh Evangelical Church nyei jiu-baang mienh aah! Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc laaix meih mbuo nyei zuiz-nipc meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Zaangc Diex nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei qiex bun Ho^se^yaa benx yietc dauh Ziouv paaiv nyei mienh, douc waac mienh, duqv douc mv deix waac mingh heuc mbuox taux yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Taux ziangh hoc nzuonx aqv. Yie mbuo yiem mv norm seix zaangc leih meih go haic aqv. Ih ndorm Ziouv nyei waac yaac ziangv taux yie mbuo nyei jiu-baang heuc yie mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv aqv. Dongh yie mbuo duqv leih meih go, duqv yangh pien yangh pioux yangh dorngc, duqv dingx laaih, fai maaih haaix nyungc nyauv yie mbuo, gunv yie mbuo, zoux bun yie mbuo yiem pien yiem pioux Ziouv nyei za'eix wuov, Ziouv nyei waac heuc yie mbuo nzuonx daaih, nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh aac, dongh yiem jienv naaiv leiz-baaix dorngh mv deix, yie mbuo duqv ih ndorm nzuonx taux singx dinc daaih. Aeqv, dongh maiv duqv caux yie mbuo yiem naaiv wuov deix, Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei heuc jienv mbui nyei qiex gorngv cuotv bun yie mbuo jiu-baang mienh duqv hiuv duqv haiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac cuotv daaih nqaengc nyei bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, cuotv daaih nqaengc nyei bun yie mbuo haih nuqv taux yie mbuo, dongz taux yie mbuo nyei hnyouv, dongz taux yie mbuo nyei mba'nziu, bun yie mbuo za'gengh haih duqv nzuonx daaih lorz Ziouv wuov nyungc oc. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh paaiv ninh nyei douc waac mienh mingh heuc ninh nyei baeqc fingx nzuonx daaih lorz ninh. Maaih qangx mbuo benx fu'jueiv, mbuo duqv maiv muangx waac fai weic haaix nyungc fai mbuo duqv ndo wuov nyei leih domh mienh go liuz, aeqv, domh mienh heuc mbuo nzuonx. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc, yie gorngv jiex yie nyei maengc mbuox mbuo, yie yietc dauh yie oix mingh nyienz, yie ceux, yietc nyungc se mborqv da'lueiz. Mborqv da'lueiz naaic yiem อพยพศูนย์, แม่จิริมศูนย์ wuov, yie gengh ndo wuov nyienz duqv nyouh haic, nyienz duqv hngongx, nyienz duqv ngorngv haic. Caux jienv doic nyienz nyei ziangh hoc nor, mv gunv ndo wuov nyei mba'hnoi ndongc haaix jorm, yaac maiv gunv ndongc haaix nyei yuoqv, ndongc haaix nyei ndo wuov mv mbienc yaac maiv gunv, da'faanh duqv nyienz hnangv. Yiem nor, ndo wuov mborqv da'lueiz nyei baengh naaic yiem deix mv ndiev. Liuz yie mbuo biauv se yiem gauh hlang diqv dien. Mborqv da'lueiz nyei baengh naaic yiem nitv duqv linh mbuo nyei biauv-hlen. Yie nyei maa nyei qiex naaic hlo nyei, daaih hnangv yie nor, ndo wuov nyei qiex hlo nyei. Yiem nor haiz nyei maa heuc yie nzuonx, haiz nyei maa heuc, "Gu'nyutc sin aac, nzuonx biauv loh!" Nor nyei maa nyei qiex yietv cuotv daaih haiz buangv nzengc deix dorngx mi'aqv. Liuz aeqv, yie haiz liuz nor, oix zuqc gan jienv ndo wuov nzenc da'lueiz, bungx da'lueiz daaih nzuonx. Se gorngv heuc camv nzunc deix nzuonx mingh nor, aav dangh nor normh biouv siqv aqv. Hnangv naaic, ndo wuov nyei, ih zanc naaiv mv maaih maa heuc yie. Mv baac bun yie jangx taux gorngv domh mienh hnamv mbuo nor, domh mienh mbenc ziangx hnaangx, mbenc ziangx ndo wuov haaix nyungc nor, domh mienh heuc mbuo nzuonx aqv. Nzuonx daaih nyanc hnaangx, nzuonx daaih dingh njiec hopv deix wuom, mv dungx mingh ziangh hnoi bun mba'hnoi pui meih. Heuc nzuonx se benx hnamv nyei qiex. Zunc mingh zunc guangc se benx nzorng nyei qiex. Heuc nzuonx se benx hnamv nyei qiex, maaih hnamv nyei hnyouv zuov jienv oix buatc dongh mbuo heuc wuov dauh. Yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh paaiv ninh nyei yietc dauh douc waac mienh mingh heuc I^saa^laa^en Mienh, heuc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nzuonx aqv. Nzuonx daaih lorz ninh, nzuonx daaih lorz ninh, bun cing gorngv ninh nyei hnyouv jangx mbuo mi'aqv. Ninh nyei hnyouv jangx haic mbuo. Ninh nyei hnyouv jangx haic ninh nyei baeqc fingx. Aeqv, Tin-Hungh cingx daaih heuc ninh nyei baeqc fingx nzuonx. Ninh ndo wuov nyei maaih hnyouv guaax taux, mbuo maaih hnyouv guaax taux haaix dauh, mbuo cingx daaih heuc wuov dauh nzuonx. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv guaax taux ninh nor, oix mingh gunv mingh go deix, mingh lauh deix. Mv maaih meih, ninh corc zeiz gauh sung, mv la'nyauv yie. Meih yiem jienv corc zeiz gauh la'nyauv yie, zoux bun yie gauh aqc, gauh mv mbienc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh jangx taux ninh nyei baeqc fingx. Ziouv Tin-Hungh hnamv ninh nyei baeqc fingx. Ziouv Tin-Hungh heuc ninh nyei baeqc fingx nzuonx, nzuonx daaih lorz ninh. Yiem naaiv mbuo buatc ninh mbuo duqv haiz heuc nyei qiex. Douc waac mienh, Hosea, Hosea duqv div Tin-Hungh mingh heuc I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Liuz aeqv, dongh wuov haiz qiex wuov deix, ninh mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei heuc. Mv baac maaih mienh haih zuqc heuc mv baac ninh mbuo mv oix haiz, mv oix zipv. Hnangv naaic, da'yietv se mbuo haiz heuc nyei qiex. Da'nyeic, mbuo oix zuqc muangx longx gorngv nyei waac. Da'yietv, mbuo haiz heuc nyei qiex. Da'nyeic, mbuo muangx longx gorngv nyei waac. Maaih deix qiex mbui nyei cuotv daaih mv baac mv zeiz heuc mbuo, heuc ganh dauh. Maaih deix ndo wuov nyei Paaiv nyei waac mv zeiz bun mbuo, mv baac gorngv bun ganh dauh. Hnangv naaic da'yietv mbuo haiz heuc nyei qiex, da'nyeic mbuo muangx longx gorngv nyei waac. Da'faam, haiz qiex, haiz waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Muangx haiz nyei mienh, ninh mbuo haih haiz qiex, ninh mbuo haih haiz waac, mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo mv zoux ei. Maaih mienh duqv Tin-Hungh heuc, mv baac ninh mbuo mv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maaih deix fu'jueiv, domh mienh diex maac heuc, mv baac ninh mbuo norm hoz heuc liuz yaac mv kangv nzuonx, kangv nzuonx aengx lorz jauv go go nyei mingh. Yie gorngv jiex nyei, yiem ih ndorm kaeqv ziangx yiem naaiv, gorngv kaeqv yiem naaiv nor kaeqv ninh hiuv duqv. Yiem yie mbuo sunx, Janx daaih njaaux sou bun อพยพศูนย์, ndau wuov ศูนย์ทบทวน, แม่จริมศูนย์. Dongh caux yie mbuo juangc sunx nyei mienh hiuv duqv nyei. Janx mbenc horqc dorngh daaih bun yiem naaic biaux deic-bung nyei mienh bieqc horqc dorngh mingh doqc sou. Yie duqv caux jienv ninh mbuo mingh doqc sou yiem naaic sunx gu'nyuoz. Yie caux yie nyei doic, ndau wuov nyei Ceng Linh fai Jiem Seng Linh, ih zanc yiem Sacramento wuov. Yie mbuo i dauh qaqv nyienz ndau wuov mangv mbic, buonv mangv mbic. Nyienz gau maaih mueiz gau, taux ziangh hoc Janx mborqv lingh, mborqv lingh heuc horqc saeng ndau wuov bieqc horngc aqv, da'nqaang mingh bieqc horngc aqv. Mborqv lingh liuz, yie mbuo yaac maiv dingh, aengx nyienz jienv mingh. Aav dangh ndau wuov fin-saeng daaih heuc, buatc yie mbuo deix da'lov naaic nyienz duqv ngorngv haic, daaih heuc yie mbuo, daaih heuc yie mbuo, yie mbuo za'naaic ndau wuov nyei, ndau wuov gamh nziex. Maaih wuov dorc, maaih faam ziouc dorc, dorc jangx duqv, hiuv duqv ndau wuov yie nyei maengc longx nyei, buatc yie yiem nie-mbung hlo daaih. Fin-saeng daaih heuc wuov nzunc aeqv, aengx gauh biaux, mv da'nqaang mingh horqc dorngh, aengx biaux mingh go go nyei. Liuz wuov fin-saeng zieqv duqv yie mbuo i da'lov nyei hmien mi'aqv. Liuz mingh biaux mingh dangh liuz mv buatc fin-saeng zunc, biaux ndutv mi'aqv loh, yie nyei aqv, i da'lov aengx yiem wuov nyienz. Da'nyeic ndorm mingh taux horqc dorngh mingh doqc sou, aeqv, laaic fin-saeng la'kuqv mbuo mi'aqv. Ninh laaic ninh zieqv mv duqv mbuo. A'hnoi wuov mbuo tiux biaux hingh mi'aqv, ninh zorqv mv duqv mbuo. Liuz ziouc duqv haiz fin-saeng heuc yie nyei mbuox cuotv daaih. Wuov nzunc naaiv mba'nziu mbokv-mbokv nyei aqv. Heuc yie nyei mbuox cuotv mingh, zoux dorng jienv yietc zungv horqc saeng gorngv, Meih a'hnoi yiem huaav nyienz yie mingh heuc meih, meih ndau wuov nyei, meih mv daaih jienv zien yie nyei fin-saeng ninh mv hiuv lorqc. Ganh dauh fin-saeng buatc liuz, ganh dauh fin-saeng mbuox ninh, liuz aeqv, ninh heuc yie cuotv daaih, oix zuqc dingc zuiz. Mingh zorqv maiv บรรทัด daaih hlo gau ndaauv gau, heuc yie sou jienv ndaangc bun yietc zungv horqc saeng mangc, heuc yie zorqv nyei buoz copv jienv, mv dungx bun buoz njiec. Copv jienv buoz liuz, ninh dorh biaav-bin daaih fitv loh. Fitv gu'kuotv, fitv yietc biaav daaih haiz lauh lauz nyei, diev maiv hingh, maiv bun maaih dauh buoz mingh piun gu'kuotv. Lauh lauz nyei yaac maiv bun bungx buoz njiec. Gu'kuotv lauh lauz nyei, diev maiv hingh aqv, maiv bun bungx buoz njiec. Aengx fitv diqv baan dauh nzunc daaih gengh haiz houx aav lamh deix ndorn naaiv nyungc, haih gorngv hnangv naaic hnangv. Ndau wuov nyei, maiv muangx waac, maiv muangx waac, maiv ei jienv zoux zuqc dingc zuiz. Nzunc naaiv ndau wuov nyei gengh zuqc fin-saeng fitv gu'kuotv lauz nzengc. Nzuonx mingh yaac liemh zungv haih zueiz eiv nyanc hnaangx, nyanc hnaangx ziouc zuqc souv jienv maiv haih zueiz. Maaih qangx mienh korv-lienh mbuo, mienh daaih heuc mbuo, mbuo mv muangx, aengx go go nyei biaux. Go go nyei biaux, aeqv, mv baac weic fin-saeng hnamv mbuo, oix bun mbuo mv dungx hnangv nor zoux, oix bun mbuo mv dungx dinh hnoi aengx biaux, oix bun mbuo mv dungx guangc ziangh hoc mingh nyienz nie-mbung, bieqc horngc daaih zueiz jienv muangx fin-saeng njaaux. Fin-saeng korv-lienh mbuo, oix zaangv mbuo nyei maengc bun mbuo maaih yietc nyeic. Liuz mv baac bun mbuo daaih haiz nzorng gau dauh fin-saeng mv fungc aqv. Ih zanc daaih ndau wuov nyei buatc dauh fin-saeng m'zing njoux mv duqv. Ndau wuov mbuo yiem sunx mienh hiuv lorqc, ndau wuov naaiv kuv zuiv m'zing njoux guai gau mv fungc aqv. M'zing njoux daaih duqv ninh mangc, maiv duqv ninh mangc meih, meih buatc ninh mangc wuov haav bung. Dangh ninh mangc haav bung, ninh mangc meih. Ndau meih mv haih cai, guai gau mv baac doqv gau, cunv gau, mborqv mienh aac, mborqv duqv ndau wuov mun haic. Se yie nyei ziemx-zingh hnangv nor, mv baac se weic maiv muangx waac cingx daaih zuqc mborqv. Mv baac se gorngv yie muangx waac nor, zungv mv zuqc mborqv wuov nyungc. Da'feix, zoux ei jienv paaiv nyei waac. Da'yietv, mbuo haiz Tin-Hungh heuc nyei qiex. Da'nyeic, mbuo zuqc muangx longx gorngv nyei waac gorngv haaix nyungc, heuc mbuo mingh gauh go deix fai, heuc mbuo nzuonx fai, haaix zanc nzuonx, ih zanc nzuonx fai, heuc mbuo zoux haaix nyungc, mingh haaix norm dorngx douc fienx ndaangc liuz daaih nzuonx fai. Mbuo haiz liuz mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Liuz aeqv, da'feix, zoux ei paaiv nyei waac. Zoux ei paaiv nyei waac. Da'hmz, duqv Ziouv huin hmien daaih lorz mbuo. Ih hnoi Tin-Hungh nyei waac heuc jienv mbuo baamh mienh. Ih hnoi Tin-Hungh nyei waac douc cuotv daaih maiv zeiz longc Ho^se^yaa ndau wuov nyei douc waac mienh, mv baac ninh nyei waac douc cuotv daaih benx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac duqv cunv bun mbuo baamh mienh. Ging-Sou nyei waac duqv fiev njiec benx ndau wuov nyei Gikc waac, duqv fiev njiec benx Hipv^lu waac, nqa'haav faan benx Gikc waac, aengx faan benx Janx-Taiv waac, Janx-Laauv waac, ziex fingx Meiv Guoqv nyei waac. Liuz aeqv, setv mueiz daaih duqv faan cuotv benx mbuo mienh waac. Liuz ih zanc aeqv, yiem mbuo mienh nyei waac aengx, ninh mbuo aengx dorh mbuo mienh nyei Ging-Sou aengx mingh faan cuotv benx ndau wuov canh zeiv nyei Ging-Sou fai mbuo heuc zeiv mienh. Mv lauh naaiv taux 8 hlaax jomc, yie mingh Singapore liuz aeqv, ninh mbuo lengc jeiv nyei heuc yie mingh njaaux Ging-Sou bun ninh mbuo yiem wuov jiex ndau wuov nyei Việt Nam, bun taux mbuo mienh. Aengx ndau wuov aengx liemh jienv canh zeiv, weic zuqc canh zeiv ih zanc ninh mbuo dorh mbuo mienh nyei Ging-Sou mingh faan benx ninh mbuo nyei Ging-Sou, dorh mbuo nyei nzungh sou mingh faan benx ninh mbuo nzungh sou. Ih zanc ninh mbuo yaac hiaangx, jiu-baang yaac hiaangx, aeqv, ninh mbuo maaih la'nyauv nyei sic camv. Ninh mbuo mbuox yie oix zuqc tov qih ziangh hoc mingh njaaux Ging-Sou bun ninh mbuo nyei bieiv zeiv mienh. Hnangv naaic yie oix zuqc mingh njaaux Ging-Sou bun taux mbuo mienh. Yiem liuz mbuo mienh aeqv, yie aengx oix zuqc mingh buangh ndau wuov canh zeiv wuov fingx. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei waac duqv biux mengh benx mbuo mienh waac da'lauh aqv. Liuz aeqv, corc maaih mueiz gau yiem mbuo mienh nyei waac aengx duqv douc bieqc ganh fingx. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei korv-lienh bun taux mbuo Iu-Mienh za'gengh longx haic yiem buangv wuov norm lungh ndiev. Haaix dauh haiz, wuov dauh muangx longx, wuov dauh maiv zoux hnyouv ngaengc, ei jienv paaiv nyei zoux, wuov dauh nyei maengc ziouc duqv goiv yienc. Wuov dauh ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Wuov dauh ziouc duqv maaih mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Wuov dauh ziouc maiv zuqc Tin-Hungh nqemh, mv baac duqv Tin-Hungh huin hmien daaih mangc jienv. Mbuo mangc Ging-Sou, Ho^se^yaa, jang yie doqc ndau wuov nyei da'1 yiemc hnangv. Yie dorh mbuo mingh mangc da'1 caux da'2 yiemc. Ho^se^yaa naaiv se dongh zanc mbuo mangc naaiv fangx zeiv naaiv, mv dauh douc waac mienh daic mingh lauh haic aqv. Ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Ho^se^yaa caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh mi'aqv. Mv baac ninh benx yietc dauh ziepc zuoqv haic nyei ndau wuov douc waac mienh. Maaih ziex dauh douc waac mienh dongh wuov setv mueiz daaih Tin-Hungh maiv haih ninh mbuo douc taux ndau wuov lengc jeiv nyei jauv. Tin-Hungh duqv heuc Ho^se^yaa douc fienx bun taux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv. Liuz aeqv, mv deix waac hnangv nor gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc laaix meih mbuo nyei zuiz-nipc, meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc mi'aqv. Meih mbuo dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Leih Tin-Hungh go aqv. Meih mbuo hnyouv namx mi'aqv. Meih mbuo ndau wuov nyei huin nqa'haav nqaang bun Tin-Hungh mi'aqv. Da'2 yiemc. Oix zuqc hnangv haaix nor nzuonx? Da'2 yiemc aqv mbuox taux gorngv, da'1 yiemc aqv mbuox taux gorngv, meih mbuo laaix zuiz, meih mbuo laaix zunc norm baamh gen, mbuo mauv norm baamh gen, laaix zinh laaix nyaanh nyei jauv, laaix mengh dauh mengh hoc, laaix ziex nyungc baamh gen nyei nzueic, meih mbuo bun naaiv deix ga'naaiv zoux torngv jauv, meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc mi'aqv. Meih mbuo dorngc yie mi'aqv. Mbuo baamz zuiz dorngc yie nyei cing-nzengc leiz mi'aqv. Yie heuc mbuo mv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, mv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc mienv. Meih mbuo mv muangx, meih mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Heuc meih mbuo mv dungx mingh dorng jaa caux maiv sienx nyei janx, meih mbuo yaac mv muangx. Mingh dorh ninh mbuo nyei auv, dorh ninh mbuo nyei sieqv daaih longc, caux meih mbuo benx ndau wuov hmuangv doic. Mangc gaax, ih zanc meih mbuo laaix meih mbuo zoux nyei zuiz nduov mbuo ndiqv zuqc ndorpc mi'aqv, ndorpc mi'aqv. Mv baac yie corc nyaangc jienv mbuo nyei, yie corc hnamv meih mbuo nyei, yie corc bun qangx meih mbuo nyei, oix meih mbuo aengx nzuonx daaih, aengx nzuonx daaih lorz yie, aengx nzuonx daaih zipv yie nyei fuqv-buonc. Aengx hnangv haaix nor nzuonx? Da'2 yiemc mbuox mbuo gorngv, oix zuqc dorh jienv nyiemc zuiz nyei waac nzuonx daaih lorz Ziouv. Oix zuqc gorngv mbuox ninh, naaiv se Ziouv, Dorh jienv nyiemc zuiz nyei waac nzuonx daaih lorz Ziouv liuz, oix zuqc hnangv nor gorngv mbuox Ziouv Tin-Hungh, Tov zorqv nqoi yie mbuo nyei yietc zungv zuiz. Yie mbuo ziouc longc yie mbuo nyei waac fongc horc dorngx longc ngongh gouv ziec. Mienh muoz-doic mangc norm fangx zeiv, Tin-Hungh hnamv gau ninh nyei baeqc fingx. Ninh nyei baeqc fingx laaix ziex nyungc, weic ziex nyungc zoux bun ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc mingh, leih Tin-Hungh go mingh, mv baac Tin-Hungh jangx ninh mbuo. Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, aengx bun qangx heuc ninh mbuo nzuonx hnangv mbuo Iu-Mienh nor. Mbuo Iu-Mienh dorngc Tin-Hungh, mbuo yangh dorngc jauv, Tin-Hungh bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem ei Ging-Sou ziangh jienv ninh mbuo nyei maengc daaih. Nqa'haav mbuo hiaangx daaih, Tin-Hungh ndo wuov nyei bun mbuo lungh ndiev maaih ziex nyungc, ziex cin ziex waanc nyungc waac yiem buangv lungh ndiev liuz aeqv, mbuo ziang naaic ndo wuov nyei yangh pien yangh dorngc zinh ndaangc Ging-Sou nyei leiz aeqv, mbuo mingh zaangc mienv, mbuo mingh sienx mienv jiex doic nyei, leih go Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc nyei jauv zoux bun mbuo ndiqv zuqc ndorpc, leih Tin-Hungh go haic aqv. Liuz wuov Tin-Hungh gorngv, Yie corc hnamv meih mbuo nyei, heuc meih mbuo nzuonx, heuc meih mbuo nzuonx. Yiem Meiv Guoqv nyei mienh sienx Tin-Hungh aqc haic. Yiem deic-bung benx nyei mienh, butv zoih nyei dorngx nyei mienh sienx Tin-Hungh aqc haic. Weic zuqc mienh bangc zinh bangc nyaanh, bangc banh zeic, bangc qaqv bangc za'eix, duqv qaqv duqv za'eix liuz aeqv, ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh. Yie haiz, mbuo yaac haiz gorngv jiex, yiem Meiv Guoqv deic-bung mienv zoux gong sienc mienv maiv beqv, mienv maiv ciouv hnangv mbuo nyei deic-bung. Yiem ziex norm deic-bung ninh mbuo buoqc zaangc mienv camv wuov, mienv corc ciouv, mienv corc beqv haic, zoux bun mienh butv baengc liuz aeqv, ninh mbuo maiv lamh jauv, lorz mv duqv jauv nzun, lorz mv duqv za'eix cuotv aeqv. Yiem mbuo Esie deic-bung, mbuo mienh sienx Tin-Hungh corc laaix mienv. Maaih nzunc baav naaiv hnamv, se gorngv mienv zoux naaic ciouv nor, mbuo mienh camv gau mv daaih sienx Tin-Hungh aqv. Ndo wuov nyei, maiv oix laengz zingh mienv weic haaix nyungc lorqc, mv baac naaiv benx yietc nyungc gorngv mbuo longx hnamv nor, se gorngv ndo wuov hnangv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, mienv maiv zoux gong, mienv sienc njiec, aeqv, mbuo mienh zanc naaic, mienv yaac mv muoqv yie, mv maaih nyungc mienv muoqv yie, maaih baengc yie mingh lorz ndie-sai, mingh lorz janx-mor duqv. Liuz mbuo mienh sienx Tin-Hungh zoqc yiem Meiv Guoqv deic-bung. Aeqv, ganh fingx ganh norm dorngx, dongh wuov mienv corc cunv, mienv corc ciouv, zoux bun ninh mbuo maiv lamh dorngx kaux wuov, ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh corc maaih deix bangc naaic. Hnangv naaic, mbuo cingx daaih buatc yie nyei maengc. Mbuo cingx daaih buatc yie nyei maengc, yie cuotv guoqv camv nyei, yie cuotv guoqv maac nyei. Aav lamh deix hnyangx-hnyangx yie cuotv guoqv mingh njaaux Ging-Sou, mingh zunh doz bun yiem ganh norm guoqv nyei mienh muangx, weic zuqc ninh mbuo oix haiz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo oix hiuv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mingh taux wuov ziangh hnoi ziangh muonz gorngv, mv baac gorngv maiv nzengc. Ninh mbuo naaic waac yaac maaih naaic camv gau. Aeqv, yiem naaiv mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz, mv zeiz hnoi-hnoi muonz-muonz, yietc norm leiz-baaix mbuo zunh yietc nzunc doz. Yie zunh doz se gauh ndaauv jiex ndo wuov ganh dauh yiem naaiv 40 buon fai 45 buon nyei dorngx. Mbuo naaiv mv baac haiz maaih mienh haiz lauh haic aqv. Meih zunh doz lauh gau, 40 buon, 45 buon nyei corc zeiz mv gaengh dingh. Aengx mangc ziangh hoc corc zeiz aengx maaih camv nyei gorngv, kouv gau, oix dingh, oix meih dingh siepv deix. Mv baac yiem ganh norm deic-bung njaaux yietc norm ziangh hoc yaac maiv gaux. Loz-hnoi njaaux, loz-muonz njaaux ninh mbuo yaac mv gaux. Hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih bun ninh mbuo hiaangx yiem ganh norm guoqv camv jienv camv jienv faaux. Aa, naaiv mbuo buatc mangc yiem ndo wuov da'nyeic, oix zuqc hnangv haaix nor nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc dorh jienv nyiemc zuiz nyei waac nzuonx lorz Ziouv. Oix zuqc gorngv mbuox ninh, tov zorqv nqoi yie mbuo nyei yietc zungv zuiz. Mienh muoz-doic, maaih ndo wuov mangc norm fangx zeiv, zorqv nqoi. Maaih deix mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv ndo wuov ninh nyei waac-eix, zuqc bieqc hnyouv ninh nyei eix leiz. Zorqv nqoi naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Zorqv nqoi maaih eix leiz gorngv ninh nitv jienv mbuo mi'aqv. Zorqv nqoi maaih eix leiz gorngv ninh nyau jienv mbuo mi'aqv. Zorqv nqoi se maaih eix leiz ninh ngatv jienv mbuo. Liuz wuov mbuo ganh mbuo maiv haih zorqv mv duqv. Haaix nyungc wuov mbuo heuc mienh daaih tengx mbuo zorqv nqoi naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Heuc mienh daaih tengx mbuo zorqv nqoi maaih eix leiz gorngv mbuo ganh mbuo maiv haih zorqv aqv. Mbuo mangc mv buatc zorqv fai mbuo maiv haih zorqv fai mbuo zorqv mv duqv. Hnangv mbuo maaih baengc, mbuo maaih ndo wuov benx มะเร็ง nyei baengc, benx cancer nyei baengc, benx ndo wuov nyei haaix nyungc baengc liuz wuov mbuo ganh maiv haih zorqv mv cuotv. Mbuo zuqc mingh buangh ndie-sai. Ndie-sai zaah ziux mangc daaih buatc gorngv, ov, meih maaih ga'naaiv ziangh yiem meih nyei sin, oix zuqc paaix guangc, oix zuqc zorqv cuotv. Ni mbuo zuqc bangc ndie-sai paaix, gaatv guangc, japv guangc, aengx bangc ndie-sai tengx mbuo lunh jienv. Mbuo mangc mv norm ndo wuov Ging-Sou nyei waac. Hnangv haaix nor nzuonx daaih lorz Tin-Hungh? Hnangv haaix nor dorh mbuo ndo wuov yietc zungv nyei waac mbuox Tin-Hungh? Tov zorqv nqoi yie mbuo nyei yietc zungv zuiz. Zorqv nqoi naaic ninh benx ziangh-ndunh nyei. Zorqv nqoi naaic ndo wuov ninh benx ndo wuov nyei, mv zeiz diqv dien hnangv. Ninh camv mi'aqv. Liuz aqv, siangx nyauv jienv mbuo, zoux bun mbuo maiv oix. Liuz aqv, mbuo nyunc mv duqv, mbuo siouc mv duqv, baac mbuo ganh mbuo maiv haih zoux mv duqv wuov nyungc wuov. Dorh mbuo mangc Tov tengx yie oc. Mv norm ga'naaiv ninh zatv maiv zuqc aqv. Cengx aac, tengx yie ndo wuov suiv dangh oc. Yie taux mbuo zaah mangc Ging-Sou. Zaah mangc Ging-Sou. Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuox mbuo nzuonx daaih maah! Nzuonx daaih maah! Mienh muoz-doic, ih zanc nziex maaih deix mangc jienv yiem YouTube, mangc jienv yiem ndo wuov Facebook, mbuo zunh doz nyei jauv daaih bungx gormx lungh ndiev mi'aqv. Maiv gunv meih mbuo yiem haaix norm dorngx, se gorngv meih mbuo haiz meih mbuo ganh duqv leih Tin-Hungh go, dorngc Tin-Hungh, fai maaih haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh nyei cien, liuz zoux bun mbuo hnyouv maiv jorm hnangv Tin-Hungh zinh ndaangc loz wuov, mbuo bun ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac nuqv taux mbuo, ziangv taux mbuo, heuc taux mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox, nzuonx daaih maah! Nzuonx daaih maah! Heuc mbuo nzuonx nyei mienh naaic gengh jangx mbuo, hnamv mbuo, oix buatc mbuo, cingx daaih heuc mbuo nzuonx. Nzuonx daaih maaih eix leiz taux gorngv leih go mi'aqv. Maaih eix leiz gorngv mingh lengh mi'aqv. Maaih eix leiz taux yiem pien mi'aqv. Maaih eix leiz taux gorngv yiem dorngc dorngx fai yiem dorngc jauv mi'aqv. Aengx maaih eix leiz taux gorngv dingx laaih mi'aqv. Cingx daaih maaih heuc gorngv nzuonx daaih maah! Se gorngv mv leih go mv heuc nzuonx. Maaih leih go, maaih mingh lengh, yiem pien, dorngc jauv, dingx laaih, cingx daaih maaih heuc nzuonx. Da'nyeic mbuo mangc taux oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv. Mv zeiz nzuonx daaih aengx zoux la'nyauv. Maaih mienh la'nyauv gau, biaux cuotv biauv mingh, heuc ninh mbuo nzuonx. Nzuonx daaih aengx zoux la'nyauv. Nyungc zeiv, ih zanc maaih ndo wuov mbuo buatc ndo wuov guangc guonx Janx, homeless, homeless nyei Janx. Maaih ziex dauh Janx ninh mbuo nyei domh mienh diex maac, ninh mbuo nyei fu'jueiv benx homeless. Maaih deix domh mienh diex maac, maaih deix fu'jueiv, maaih deix benx hmuangv doic homeless, mingh yiem jauv-hlen, mingh korv-lienh ninh mbuo, heuc ninh mbuo nzuonx, mingh dorh ninh mbuo nzuonx daaih yiem jienv biauv, tengx ninh mbuo, bun wuom dorngx ninh mbuo nzaaux sin, yienc nzengc lui-houx, maaiz siang-lui-houx zuqv jienv. Liuz haaix nor? Ngorc diuv, ngorc in, aengx ngorc ziex nyungc daaih, aengx nimc biauv zong hmuangv doic nyei ga'naaiv, aengx ndo wuov mingh nimc domh mienh nyei ga'naaiv, bouh TV, bouh ziex nyungc ziex nyungc nyei mingh maaic, aengx duqv nyaanh daaih aengx maaiz diuv maaiz in. Zoux bun ziex dauh, bun meih yiem jienv ndiev jauv-hlen gauh longx, yiem jienv ndiev jauv-ndiev gauh longx, yie dorh meih nzuonx daaih liuz, corc zeiz aengx la'nyauv yie, aengx nimc nzengc yie nyei ga'naaiv. Haaix nyungc ga'naaiv benx jaax-zinh wuov, yie siou deix baav zinh nyaanh an haaix, an nzormc dauh ndiev, an ndo wuov nyei cou-ndiev, dapv haaix norm dorngx yaac meih mbienv buatc nzengc, zorqv nzaaux njang nzengc. Maaih ziex dauh heuc nzuonx daaih zoux gauh la'nyauv jiex bun ninh mbuo. Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo hnangv nor. Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Nzuonx daaih lorz Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mv sung aqv. Mbuo nyei maengc mv sung. Mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc la'nyauv haic bun mbuo. Mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc zoux bun mbuo kouv haic. Yiem mv norm baamh gen njunh jienv yiem, la'guaih doh hnangv. Caux mbuo mienh gorngv waac maaih deix naaic gaax, longx nyei fai? Deix zinh hnoi daaih la'guaih doh hnangv lorqc. Tauv domh qiex jiez daaih la'guaih doh hnangv naaic kouv haic. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo nzuonx daaih zorqv mbuo nyei ga'naaiv-buix bun ninh. Weic laaix meih mbuo nyei zuiz-nipc meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Laaix mbuo maiv haih zanv nzuih nyei jauv haih ndiqv zuqc ndorpc. Nyanc hopv nyei jauv haih ndiqv zuqc ndorpc. Laaix mbuo hnyouv hlo mauv nyei jauv haih ndiqv zuqc ndorpc. Laaix ndau wuov maaih mienh oix longc gauh siang, gauh longx, haih dorh mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Hnangv naaic mbuo mauv nyei hnyouv gengh dorh mbuo ndiqv zuqc ndorpc siepv haic. Ih jaax hnoi maaih mienh mauv oix longc siang, oix duqv siang, oix duqv gauh lunx, oix duqv gauh longx, oix duqv gauh yaauc, nduov mbuo mingh baamz zuiz dorngc camv haic. Maiv dungx bun meih nyei hnyouv hanc nyei jauv nduov meih mingh ndiqv zuqc ndorpc. Dongh meih ndiqv zuqc ndorpc nyei ziangh hoc, se gorngv maaih mienh buatc meih zieqv duqv meih ndorpc mi'aqv, mingh ken meih, oix zuqc sung buoz bun mienh ken meih. Se gorngv meih ndiqv zuqc ndorpc mingh, mienh mingh ken, mienh mingh ken meih, mingh heuc meih, meih aengx da'nqaang daaih hemx ninh mbuo, aengx daaih laaic ninh mbuo, aengx daaih guaix ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac aqc duqv tengx meih aqv. Gorngv taux hnangv nor, yie mbuo i hmuangv buatc dauh wuov homeless nyei janx-muangz, yiem ndiev maengx wuov Fred Meyer nqa'haav nqaang. Ninh ndau wuov nyei buatc ninh lungh hnoi yaac zueiz jienv wuov bun nyutc pui, taux juangv nyei ziangh hoc yaac zueiz jienv wuov diev juangv gau mv fungc aqv. Liuz wuov buatc hnangv jaax ninh hnyouv sie nyei nor, yie mbuo bieqc Fred Meyer mingh maaiz duqv norm ninh mbuo nyei jai-ziqv, coqv ziqv daaih jorm nyei. Maaiz duqv norm jai-ziqv liuz wuov buatc ninh yuoqv nyei yiem gaengh ka'ndau nor aengx maaiz duqv wuom. Meih nyanc ga'naaiv yaac qiemx zuqc wuom. Hnangv naaic yie mbuo maaiz duqv norm jai-ziqv, aengx maaiz duqv deix wuom, dorh jienv mingh taux mingh bun ninh. Mingh taux mingh bun ninh, cuoqv zuqc ninh ndau wuov nyei zuoz donx yie. Ninh gorngv, Meih mangc gaax, yie naaiv qiemx zuqc meih tengx nyei. Ninh gorngv, Yie maiv zeiz qiemx zuqc meih tengx. Ninh gorngv, I don't need your help. Mienh muoz, meih hmuangx nyei zuoz donx yie. Meih buatc yie qiemx zuqc tengx nyei mienh fai? Meih mangc yie ndongc naaic piex fai? Meih buatc yie naaiv liemh mv haih lorz mv duqv nyanc, mv haih lorz mv duqv hopv fai? Meih buatc yie liemh norm jai yie mv haih maaiz mv jiex fai? Liemh gorngc wuom yie mv haih maaiz mv jiex fai? Meih siangx oix zuqc maaiz dorh daaih bun yie fai? Dorng gauh ninh mv fungc aqv. Yiem ninh nyei hnyouv ninh hnamv nyungc mbuo mv hiuv lorqc. Mv baac mbuo maaih dauh baav mienh maiv nyunc bun mbuo mingh tengx ninh. Maaih deix mbuo Giduc mienh hnangv nor. Maaih deix mbuo Giduc mienh yiem jienv zuiz, dorngc jienv zuiz aqv. Mbuo mingh kuinx ninh, mbuo mingh heuc ninh, mbuo mingh njaaux ninh, ninh daaux nzuonx daaih zuoz donx meih. Daaux nzuonx daaih ndau wuov nyei aengx longc sic caux meih. Hnangv nor ih jaax hnoi maaih camv nyungc haic, gengh hungh hec nyei yuoqc mbuo nyei hnyouv. Weic laaix meih mbuo nyei zuiz-nipc meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Ninh mbuo nyei zuiz-nipc, I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz-nipc, se ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh paaiv bun ninh mbuo nyei leiz-latc. Tin-Hungh bun cing nyei leiz-latc, da'yietv, da'nyeic, da'faam Tin-Hungh gorngv duqv leiz-latc cing nyei bun ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo mv ei jienv zoux. Ninh mbuo gauh camv hnyouv ngaengc mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Mbuo doqc, mbuo ndau wuov mangc Loz-Ging-Sou. Loz-Ging-Sou mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv dorngc Tin-Hungh maac jiex se mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh, zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv haic. Naaiv mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh naaiv, dorngx mbuo nyei auv mingh hienx nqox, dorngx mbuo nyei nqox mingh hienx sieqv. Dongh naaic nyei mun Tin-Hungh nyei hnyouv wuov nyungc, dongh wuov mbuo hnamv jiex wuov dauh wuov, hnamv jiex dauh se mbuo nyei cai-doix, ninh mingh pienx mbuo mingh hienx ganh dauh wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh naaiv, ndongc naaic nyei mun Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx gorngv meih mbuo laaix seix zaangc nyei jauv ndiqv zuqc ndorpc mingh. Liuz hnangv jangx gorngv nor, ninh mbuo bun ninh mbuo nyei dorn mingh dorng jaa caux ganh fingx Janx, dongh wuov buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Liuz aeqv, dorh da'nyeic nyungc buoqc zaangc nyei jauv bieqc daaih zorpc jienv ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, mv cing mv coqv nyei. Naaiv benx da'nyeic nyungc dongh wuov Tin-Hungh maiv a'hneiv ninh mbuo. Waac naaic bun mbuo, nyungc mbuo ni, mbuo nyei jiu-baang ni, mienh evangelical jiu-baang ni, wuov nyungc meih ni, yie ni. Haaix nyungc nduov mbuo ndiqv zuqc ndorpc? liuz leih go Tin-Hungh. Ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, naaic gaax mbuo ganh, naaic gaax mbuo ganh, nyungc yie ni, yie sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc, aeqv, maaih haaix nyungc nduov yie ndiqv zuqc ndorpc? Fai mv maaih haaix nyungc nduov yie ndiqv zuqc ndorpc, laaix yie ganh cei, laaix yie ganh mauv, laaix yie ganh nyei aapv eix, yie gunv yie ganh nyei aapv eix mv njiec, aeqv, dorh yie mingh ndo wuov nyei leih go Tin-Hungh mingh, zoux bun yie ndorpc, zoux bun yie ndiqv zuqc ndorpc leih Tin-Hungh go mingh. Haaix nyungc? Haaix nyungc zoux bun meih caux yie ndiqv zuqc ndorpc mingh? Maaih camv nyungc haic zoux bun mbuo hungh hec nyei ndiqv zuqc ndorpc, zoux hungh hec nyei bun mbuo leih go Tin-Hungh, hungh hec nyei bun mbuo namx hnyouv. Da'faam, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, oix zuqc dorh jienv nyiemc zuiz nyei waac nzuonx daaih lorz Ziouv. Dorh jienv nyiemc zuiz nyei waac nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Ging-Sou yiem da'nyeic zaang wuov, oix zuqc gorngv mbuox Ziouv, tov zorqv nqoi yie mbuo nyei yietc zungv zuiz. Eix leiz se mbuo maaih zuiz camv haic. Mv zeiz zorqv guangc diqv dien hnangv oc. Zorqv guangc yie hopv diuv nyei zuiz, zorqv guangc yie a'nziaauc nyei zuiz, zorqv guangc yie ndouv zinh nyei zuiz hnangv. Mv baac haiz maaih mv nyungc mv nyungc mv dungx gaengh guangc, yie corc zeiz siev mv duqv, yie corc zeiz aengx oix ndo wuov nyei, aengx oix uix douc ninh, yie aengx oix ndo wuov a'hneiv douc ninh. Maaih mienh oix hnangv nor mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, meih zorqv mv norm, meih zorqv nyungc zorqv mv nyungc cuotv duqv nyei, mv baac mv nyungc mv dungx gaengh. Yie corc zoux maiv gaengh gaux, corc maiv gaengh buangv hnyouv. Mv baac Ging-Sou gorngv, oix zuqc tov Tin-Hungh zorqv nqoi yietc zungv mbuo nyei zuiz. Hnangv mbuo mingh buangh ndie-sai, mbuo maaih baengc. Liuz wuov mbuo kungx oix ndie-sai zorc yietc nyungc baengc longx hnangv fai? Aengx bun mbuo aengx butv jienv ganh nyungc mingh fai? Mbuo zungv mv oix. Mbuo zungv oix ndie-sai maaih gaeng, maaih haaix nyungc hieh baengc yiem gu'nyuoz mbuo nyei buonv-sin naaic, maaih ndunh มะเร็ง yiem naaiv, maaih ndunh มะเร็ง yiem naaiv, maaih ndunh มะเร็ง yiem naaiv, oix mbuox ndie-sai zorqv guangc nzengc mingh. Oix mbuox ndie-sai gaatv guangc nzengc mingh, yietc ndunh yaac aax, mbuo zungv mv oix liouh. Mv baac maaih qangx mbuo nyei zuiz, mbuo mv oix bun Tin-Hungh zorqv guangc nzengc. Zorqv guangc nzengc mingh, yie mv maaih haaix nyungc mbienv aqv niaa, yie mv maaih haaix nyungc muoqv niaa, yie mv maaih haaix nyungc nyienz aqv niaa. Aav dangh yie ndoqc daaih ni, yie nyienz haaix nyungc? Aav dangh mv maaih mienh yie ganh hnangv ni, yie haaix nor zoux, yie haaix nor haih yiem duqv jiex? Ni, maaih camv nyungc haic jaiv sin nyei waac. Liuz mbuo mv kangv oix bun Tin-Hungh zorqv cuotv nzengc mingh, aengx liouh nyungc baav. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih nyungc-nyungc sienx, ndo wuov, guangc nzengc duqv aqv. Mv baac dongh yie maaiz daaih wuov norm paqv, dongh wuov norm buv wuov, nzueic haic, jaaix haic wuov, norm ga'naaiv naaic yie zuqc siou jienv weic zuqc tengx yie, yie caux laanh baav mienh ninh mbuo jiu tong gorngv waac. Ninh mbuo gorngv mbuox yie, Uv, gu'nyuoz aah, zinh ndaangc yie gengh ndo wuov mingh hoqc daaih, yie mingh cingv janx jaaix-jaaix nyei daaih, duqv norm ga'naaiv daaih naaic, yie ndiux jienv haaix zanc yie cuotv jauv nor, yie hnangv nor gorngv deix waac, ndo wuov gorngv liuz nor, ndo wuov nyei naaic hnoi naaic gengh maaih haaix nyungc benx cuotv yaac maiv zuqc yie. Ninh zungv gorngv yie mingh caux ninh mbuo zoux nqaengh, zuqc janx buonv, buonv zuqc wuov deix hnangv, yie zungv buonv maiv zuqc aqv. Yie gorngv mbuox ninh, naaic Tin-Hungh nyaangc jienv meih liouh meih nyei maengc hnangv, mv zeiz wuov norm buv njoux meih lorqc. Aeqv, maaih mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, nyungc-nyungc buov guangc nzengc aqv, mv baac zengc nyungc baav jaaix nyei bun ninh mbuo wuov, ninh mbuo mv kangv buov guangc, mv kangv zorqv guangc. Hnangv naaic yaac mv tengx mbuo, baeqc baeqc ndo wuov guangc, ndo wuov sienx guangc hnangv. Gengh oix zuqc guangc nzengc. Yietc zungv, ndo wuov nyei, zorqv nqoi yie mbuo nyei yietc zungv zuiz, yie mbuo ziouc longc yie mbuo nyei waac fongc horc dorngx longc ngongh gouv ziec. Ngongh gouv ziec ei mbuo hiuv se norm qangx naaic, Yesu mv gaengh njiec baamh gen, Yesu mv gaengh daic fiqv mbuo baamh mienh nyei zuiz. Aeqv, mbuo baamh mienh dorngc Tin-Hungh nor, mbuo daaih oix zuqc bangc saeng-kuv nyei nziaamv, oix zuqc daix ngongh, oix zuqc daix saeng-kuv daaih aqv, longc saeng-kuv nyei nziaamv mingh ndo wuov nyei buov ziec, buov ndo wuov nyei saeng-kuv nyei orv, dorh saeng-kuv nyei nziaamv daaih fuqv jienv, buov ziec fiqv mbuo nyei zuiz. Norm ziangh hoc daaih longc ndo wuov nyei saeng-kuv nyei, aeqv, mbuo mienh ndo wuov daix jai daix dungz, daaih ndo wuov fiqv ong-taaix ziec ong-taaix ziec mienv lorz haaix. Aeqv, norm ziangh hoc Yesu mv gaengh njiec baamh gen daaih daic div mbuo nyei zuiz. Mv baac yiem Yesu njiec baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo nyei zuiz, fioux sung mbuo nyei zuiz, jaauv sung mbuo nyei zuiz zaeqv liuz aeqv, mbuo yiem naaic daaih aqv, mbuo mv zuqc daix jai daix dungz ndo wuov nyei fiqv zuiz fai ziec bun mienv aqv. Ih zanc mbuo zoux bun mienv aeqv, baeqc baeqc zoux. Ih zanc mbuo daix jai daix dungz daix ngongh daix haaix nyungc bun mienv, baeqc baeqc zoux. Mienv oix mbuo fu-sux ninh, oix mbuo buoqc zaangc ninh hnangv. Mbuo zorqv jai zorqv dungz nyei orv daaih an jienv wuov, ndo wuov ziec bun mienv. Mienv ngaatc aax nyei fai? Mienv daaih nyanc aax nyei fai? Mienv maiv nyanc. Hnangv yie loz gorngv nor, mienv oix, mienv fungc cei meih dauh norm jai, dauh dungz. Yiem wuov ndiev Safeway, yiem Costco dungz camv gau, jai camv gau, ninh mbuo yungz jai yungz dungz yungz ngongh nyei laanh buangv nzengc ndui ndui wuov. Mienv ndongc naaic nyei cei oix nyanc aqv, mv mingh wuov ndiev lorz nyanc camv gau, nyanc zungv mv hingh. Aeqv, zoux hnyungv yie ndo wuov daix dauh dungz, daix norm jai daaih bun ninh liuz, bun ninh nyanc liuz naaic ninh ziouc beuv mi'aqv. Buatc orv longx longx deix deix maiv waaic. Duqv haaix nyungc? Oix mbuo buoqc zaangc ninh hnangv. Mienv cei mienv oix nyanc mingh Costco camv gau fungc jai-zuoqc wuov nduqc ziqv daaih wuov, wuov, zanc gau. Yiem norm biei norm juov juov cent camv gau. Mienv ndongc naaic nyei cei, mienv ndongc naaic nyei haih nyanc, cuotv ndiev Costco mingh bienh njang nzengc mienh aqv. Mv baac mv buatc mienv bienh yietc norm, kungx mbuo ganh baamh mienh mingh bienh hnangv. Hnangv naaic, mienv maiv qiemx zuqc nyanc lorqc. Mienv oix mbuo fu-sux ninh hnangv. Mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo buoqc zaangc mienv wuov deix dingh njiec gaux aqv. Mv dungx, mienv zungv maiv cei, mv baac mbuo qaqv mienv nyanc maaih deix aqv. Mienv qiemx zuqc nyanc, mbuo ganh mienh hngongx gau, sipv mienv mienh mingh ndo wuov nyei daix jai daix dungz daaih, nzunc baav dauh baav sipv mienv ong naaic, ninh ganh la'nyauv. Ninh ganh ndo wuov nyei oix longc, oix nyanc daaih liuz aqv, oix longc ndo wuov nyei sai-zinh hniev daaih, dongh eix gorngv mbuox wuov biauv mienh, O, meih mbuo naaiv maaih nyungc nyungc oix zuqc zoux naaiv zoux wuov, oix zuqc ndo wuov qiemx zuqc fiqv naaiv, oix zuqc zoux naaiv, oix zuqc houv naaiv houv wuov. Liuz aqv, duqv daaih bun ninh maaih gong zoux, aengx duqv nyanc duqv hopv, aengx duqv siou ndo wuov nyei ninh nyei sai-zinh. Maaih ziex dauh sipv mienv ong, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih, zinh ndaangc ninh mbuo gorngv aeqv, mbuo hnyouv sie oix nyanc nor, mbuo daaih ndo wuov hnangv nor zoux daaih duqv nyanc aqv. Aeqv, mbuo jomc zinh nyaanh mv maaih nyaanh maaiz in daaih nor, ndo wuov nyei dorh deix jauv daaih gorngv aqv. Nzunc naaiv mienh heuc mbuo mingh sipv mienv, mienh oix zuqc bun ndo wuov in mbuo buov. Maaih ziex dauh sipv mienv ong gorngv cuotv daaih nyei waac. Naaic mv zeiz yie, yie mv sipv jiex mienv, yie mv haih zoux, yie yaac mv haih duqv gorngv-baeqc nduov hnangv nor. Mv baac se gorngv yie haih zoux nor, wuov yie zoux gauh seix naaic oc. Hnangv naaic mbuo Iu-Mienh dingh njiec maiv dungx buoqc zaangc mienv. Mienv maiv qiemx zuqc mbuo buoqc zaangc ninh aqv. Ndo wuov nyei mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh duqv nzuonx aqv, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, buoqc zaangc ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou gorngv, Tov zorqv nqoi yie mbuo nyei yietc zungv zuiz. Yie mbuo ziouc longc yie mbuo nyei waac fongc horc dorngx longc ngongh gouv ziec. Tin-Hungh oix mbuo nyei qiex. Tin-Hungh oix mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh oix haiz mbuo nyei qiex. Tin-Hungh oix mbuo nzuonx daaih, ndo wuov, tov Ziouv zorqv nqoi yietc zungv mbuo nyei zuiz. Mbuo maaih zuiz-nipc. Tin-Hungh oix haiz mbuo nyiemc cuotv gorngv mbuo dorngc ninh mi'aqv, mbuo ziqc zuiz ninh mi'aqv. Yie dorh mienh daux gaux, maaih mienh ninh mbuo maaih baengc camv gauh mbuox yie, yie maaih nyungc baengc, maaih nyungc baengc, saauv ninh mbuo nyei baengc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv zuqc saauv meih nyei baengc oc. Yie mv zeiz ndie-sai. Meih saauv mbuox yie nzengc, yie yaac ndo wuov nyei mv haih tengx meih zorqv cuotv meih nyei baengc. Mv baac longc jienv jiex zaah mangc meih nyei hnyouv. Meih bingx haaix nyungc zuiz caux Tin-Hungh fai? Meih dorngc haaix nyungc caux Tin-Hungh fai? Nyiemc nzengc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh ndaangc. Liuz daux gaux nyei ziangh hoc naaic, meih nyei baengc naaic maaih camv gau, meih zungv mv hiuv. Meih la'guaih haiz naaiv mun gorngv naaiv, haiz wuov mun gorngv wuov hnangv. Zien-zien naaic mun naaiv mv baac ninh ndo wuov meih haiz ndo mun daaih dorngx, mv baac zien-zien ninh yiem gu'nyuoz ndo nyei butv daaih laangc cuotv daaih, meih haiz yiem ga'nyiec hnangv. Mv baac zien-zien ninh nyei baengc nyei gorn naaic meih zungv mv hiuv. Mbuo yaac mv maaih dauh hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv, maaih deix ndie-sai zungv mv hiuv. Yie gorngv mbuox mienh, mv zuqc saauv meih nyei baengc mbuox yie. Da'yietv nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh. Da'nyeic daaih sienx hnyouv bungx hnyouv Tin-Hungh benx ndie-sai zorc meih. Hnangv nor Tin-Hungh oix mbuo nyiemc cuotv daaih. Ndaangc yie dorh mienh sienx Tin-Hungh, yie yaac oix ninh mbuo nyiemc zuiz. Ndaangc yie daux gaux weic tengx mienh zorc baengc, yie yaac oix bun ninh mbuo zaah ninh mbuo ganh nyiemc ninh mbuo maaih nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix haiz mbuo nyei nzuih gorngv nyei waac. Mv zeiz kungx oix bun mienh daux gaux daux gaux hnangv. Ndo wuov yie aav lamh deix hnoi-hnoi maaih mienh yiem ganh norm guoqv bun waac daaih heuc tov daux gaux weic, tov daux gaux weic maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, Meih yaac maaih leiz gorngv, yie yaac maaih leiz gorngv. Mv zeiz kungx benx fin-saeng nyei mienh maaih leiz hnangv. Dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih leiz caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor longc ninh mbuo nyei sienx fim. Nzuih, nzuih. Tin-Hungh oix mbuo dorh jienv mbuo nyei yietc zungv nyiemc zuiz nyei waac nzuonx daaih bun ninh. Maiv zeiz kungx hnamv yiem hnyouv. Se gorngv mbuo kungx hnamv yiem hnyouv hnangv nor, ndau wuov nyei Tin-Hungh hiuv nyei. Mv baac mbuo mangc yiem Ging-Sou, Yesu mingh taux mingh baengh mbai mienh. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo haiz nyei dorn, ndau wuov dorn fin ninh zunh doz. Ninh gorngv taux wuov dauh baengh mbai mienh, ninh butv baengh mbai nyei 18 hnyangx. Yesu buatc ninh, Yesu ndau wuov zungv zuqc naaic haaix nyungc ninh, zorc ninh longx aqv duqv. Mv baac Yesu mv zoux. Yesu naaic waac ninh, naaic gaax ninh, meih oix longx nyei fai? Maaih mienh butv baengc, maiv laengz bun haaix dauh zorc. Hnangv wuov ninh mbuo benx homeless nyei janx, yiem benx guangc guonx nyei janx, yiem ziouc ndiev, yiem ziex norm dorngx wuov, mbuo oix mingh njoux ninh mbuo, oix mingh tengx ninh mbuo, ninh mbuo mv zipv mbuo tengx. Ninh mbuo maiv oix mbuo mingh la'nyauv ninh mbuo. Ninh mbuo oix hnangv nor yiem hnangv. Hnangv naaic, Yesu cingx daaih naaic gaax wuov dauh baengh mbai mienh, meih oix zorc longx fai? Se gorngv ninh mv oix zorc longx, mv daaih ndau wuov sueih binc ninh yiem naaic aqv. Yesu maiv aapv mbuo zorc longx. Yesu maiv aapv mbuo sienx ninh. Mv baac se gorngv haaix dauh oix sienx ninh, haaix dauh oix duqv zorc longx daaih lorz ninh, ninh baeqc baeqc nyei tengx. Hnangv naaic, cingx daaih Yesu ndaangc ninh zorc baengc naaic, ninh naaic dangh wuov dauh mienh, meih oix duqv zorc longx nyei fai? Wuov dauh mienh nyei baengc maaih ziex nyungc baengc, ninh naaic gaax wuov dauh butv haaix nyungc, Yesu mv hiuv fai? Yesu hiuv nzengc wuov dauh mienh nyei baengc naaic hnangv nor naaic, Yesu hiuv nzengc. Mv baac Yesu ndau wuov nyei naaic ninh, mv zeiz doqc eix. Yesu baac baac naaic ninh, dingc ninh nyei hnyouv, zorqv ninh nyei waac, meih za'gengh oix zorc longx nyei fai? Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc nyiemc cuotv daaih. Mbuo maaih nyei zuiz dorngc Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc cuotv daaih, oix zuqc gorngv cuotv daaih, oix zuqc bun ganh dauh caux jienv haiz fai bun ndau wuov nyei Tin-Hungh haiz. Da'faam, oix zuqc dorh jienv nyiemc zuiz nyei waac nzuonx daaih lorz Ziouv. Dorh jienv nyiemc zuiz nyei waac nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh zieqv mbuo zoux dorngc nyei. Mbuo maaih dorngc Tin-Hungh yiem ziex norm dorngx. Mbuo gengh ndau wuov mau haic. Mbuo baamh mienh gengh mau haic. Hnangv naaic Tin-Hungh oix mbuo nyei nzuih nyiemc cuotv daaih tov ninh tengx mbuo. Tin-Hungh oix mbuo maaih sienx fim hnangv yietc dauh fu'jueiv faix nyei nor. Yietc dauh fu'jueiv faix nyei buatc die hnangv haaix nor, buatc maa, biaux die fai maa fai? Maiv zeiz. Faix nyei fu'jueiv buatc die buatc maa, tiux mingh lorz die lorz maa. A'jang yie hlorpv jienv wuov dauh Zachary, ndau wuov zanc mbuo goiv mbuo nyei dorn. Yie hlorpv jienv, ninh haiz yie nyei qiex ganh nyungc ninh maiv oix. Ninh haiz yie nyei nziaaux ganh nyungc ninh maiv nyunc. Maa nyei nziaaux, die nyei nziaaux naaic fu'jueiv zieqv gu'nguaaz zieqv duqv longx gau. Ganh dauh nyei nziaaux meih zorqv namh-horm, zorqv perfume cologne an jienv ndongc haaix ndaang maah, maiv ndaang ndongc ninh nyei die, maiv ndaang ndongc ninh nyei maa. Congx ninh, ninh corc zeiz maiv oix. Die nyei maa nyei nziaaux naaic mv gunv ndongc haaix benx ndaang jiex nyei perfume cologne bun gu'nguaaz. Hnangv naaic Tin-Hungh oix mbuo maaih bungx laangc nyei hnyouv. Tin-Hungh oix mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv hnangv gu'nguaaz nor daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Hnangv ndau wuov fu'jueiv nor daaih lorz die lorz maa. Haiz aa die aa maa heuc, tiux jienv daaih lorz die lorz maa. Tin-Hungh oix mbuo maaih naaiv nyungc eix. Se^kaa^li^yaa da'1 zaang da'2 caux da'4 gorngv, duqv Ziouv nzuonx daaih lorz mbuo. Se gorngv mbuo tiux daaih lorz Tin-Hungh, mbuo leih go aqv, mbuo mingh go haic aqv, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo duqv Ziouv aengx nzuonx daaih lorz mbuo. Yopv 22 zaang 21 yiemc, duqv ceix jiez hnangv loz wuov nor. Yopv 22 zaang 21 yiemc, se gorngv mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv Tin-Hungh huin hmien daaih lorz mbuo, mbuo aengx duqv ceix jiez. Tin-Hungh nyei waac aengx ceix mbuo jiez daaih. Tin-Hungh nyei waac aengx fingv mbuo jiez daaih. Se^kaa^li^yaa da'1 zaang Da'nyeic caux da'feix hnangv nor mbuox mbuo, Ziouv qiex jiez haic meih mbuo nyei ong-taaix. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc, weic naaiv meih mbuo, weic naaiv oix zuqc mbuox baeqc fingx, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, mbuox mbuo yietc zungv jiu-baang mienh ih ndorm, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc nzuonx daaih lorz yie, yie ziouc nzuonx daaih lorz meih mbuo. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx hnangv meih mbuo nyei ong-taaix. Zinh ndaangc nyei douc waac mienh zunh mbuox ninh mbuo, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Oix zuqc guangc meih mbuo zoux orqv nyei jauv caux meih mbuo zoux nyei waaic sic. Mv baac ninh mbuo maiv muangx, maiv kangv ei jienv yie nyei waac zoux. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Hnangv naaic, ih hnoi Tin-Hungh nyei waac duqv gorngv cuotv daaih. Yie benx yietc norm jaa-sic doqc Tin-Hungh nyei waac, gorngv Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih. Mbuo haiz liuz, mbuo ei jienv zoux ziouc duqv Tin-Hungh nzuonx huin hmien nzuonx daaih lorz mbuo, aengx duqv Tin-Hungh ceix jiez mbuo faaux. Mv baac se gorngv mbuo maiv ei jienv zoux, mbuo ziouc peux ziouc piatv. Tin-Hungh oix mbuo make a U-turn. Make a U-turn. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yangh dorngc mi'aqv, mbuo zoux dorngc mi'aqv, mbuo leih Tin-Hungh go mi'aqv, maiv puix aqv, mv dungx aengx hungx jienv wuov ndaangc mingh. Daaux nqaang aqv. Daaux nqaang aqv. Yietc zei mingh go, yietc zei hoic mbuo, yietc zei mingh lauh, yietc zei ndortv ziangh hoc, yietc zei ndortv qaqv, ndortv zinh ndortv nyaanh. Meih dingh njiec nziouv deix aengx zanv duqv meih nyei qaqv, zanv duqv meih nyei njormh jaax, zanv duqv meih nyei zinh nyaanh, zanv duqv ziex nyungc gauh longx jiex. Dingh njiec aqv. Ih ndorm bun Tin-Hungh nyei waac nqamv mbuo. Ih ndorm bun Tin-Hungh nyei waac fingv mbuo. Setv mueiz yie dorh mbuo mangc i ziex yiemc Ging-Sou. Yo^si^yaa 12 zaang da'6 yiemc gorngv, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh tengx nzuonx daaih. Mbuo ganh mbuo aqc duqv nzuonx nyei lorqc. Mbuo ganh naaic mbuo gengh haih aqc duqv nzuonx gau. Maaih deix nzuonx nzuonx gau, lamh taux ndaamv-jauv aqv, aengx daaux nqaang mingh mi'aqv. Maaih deix nzuonx daaih i ziex hnoi hnangv, aengx daaux nqaang mingh mi'aqv. I^saa^yaa 12 zaang da'6 yiemc gorngv, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh tengx nzuonx daaih. Oix zuqc goux longx hnamv mienh nyei hnyouv caux baengh fim nyei jauv, yaac zanc-zanc zuov jienv meih nyei Tin-Hungh. Nzuonx daaih zuov jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nzuonx daaih bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac haih duqv fingv mbuo. Oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc muangx mienh donv mbuo. Mv dungx nyaiv. Maiv dungx nyaiv. Mbuo dorngc nyei mbuox nzengc Tin-Hungh. Nyaiv zuiz, zuiz zorqv meih nqaeqv jienv caux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih maiv nyaiv zuiz, meih ziouc haih hingh zuiz, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv haih jiez gorn fingv meih. Mv baac se gorngv meih nyaiv zuiz, meih yaac nyaiv Tin-Hungh mi'aqv. Se gorngv meih nyaiv zuiz, meih yaac ndau wuov nyei mv oix daaih lorz Tin-Hungh aqv. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac, mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv doqc naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac liuz, mbuo ndau wuov nyei juangc jienv daux gaux. Yie duqv mbuo zueiz lauh aqv. Yie dorh mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 58 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 58 yiemc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc oc. Mbuo juangc jienv mangc, juangc jienv doqc oc. Yietc, i, buo. Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong, maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Mbuo yietc zungv gorngv,